Kadba nang mi kisngi kajingel election na kawe kajaka kelas sedang bansong shit kamtam hakani ke election MDC kaban salong haka ar hoi terik benai ba ar mentau snem kipat ba kibal ap kimbelanti kemang ya kani ke election la chisnem kin sayo ya kalat banjit ya kinong mi kmat ki jongki hakani ke election MDC kaban salong haki ar tali ke district council kiseng san partai ba per kilabun kam ban lecha upat ba ban penito ya ki kertong ki jongki bat kumjo ban pan ke jingkasyan na kipat ba bakin yo ban mi kmat chaka yingdor bar jong ka GHEDC bat ki HEDC kaban ya site bat kaban ya da ya kendau ka chep jong ka bri neutrem ladang yi pa chaka jing pen krek jong seng san partai ba per jan baro seng san partai kita pen krek ba ya kenika election kaban aireng pesya ya ki pat ki kertong bat kiseng san partai la kedai kepada nak sorkar ni kepada nak klieng persya kila pen krek bahaya kan dik election keban sayo ya ke jing kersan nak kipat ba tadang ipa sak jing pen krek na mau khar mentor kra ki parti ki balapan krek kelong kumne kaseng National People's Party ka balapan krek ban pen yakun da uba koridor L nongkenri uba koridor L nongkenri unya kun na mau khar mentor kra nak NPP persya ikwe pergi kertong keseng kebala rimtam keseng HSPDP kalapan kre ban aireng hakaba uba juban lang khar BQ unsa aireng na tiket jong HSPDP na mau khar beton kura keseng UDP kalapan kre yakani ke election hakaba kan penyakun da MDC barim kata uba James ban basayomoj uba James ban basayomoj unsa yakun na keseng UDP na mau khar pentor kra konstituensi na kaseng UDP persya ya ki bay parti kartong ki ban sia kun persya kaseng Voice of the People Party kan aireng hakani election ka hakaba kartong jongka ondai uba strong pilar kharjana uba strong unsia kun na kaseng VP na mau khar pentor kra persya ya ki bay parti kartong kaseng Kongres ka balapan kre ban penyakun biang da UMLA barim kata uba PNCM bar udai UMBC bementa na mau khar pentorum kra uba PNCM udai UCM barim jong ki HEDC uban sa aireng biang hakan ki election na mau khar pentorum kra na kaseng Kongres pesya ye ki beipan kiseng sain partai kaseng kon hanyo trip National Awakening Movement kani kaseng ro kan sa aireng kan election hakaba kurtong ba Raymond basayamoj unsa aireng naka parti kanam hakani ke election MDC nam hakhat pentorum kra kumman chukado hangni kandidat ka election MP ke baladep na pentorum kra constituency di seng partai ke balayo vote kilong kumne ke NPP ke yo san hajar kandai spatam ka VPP ke yo khatwe hajar pas spatam ke UDP ke yo arspa rapusan vote ke Kongres ke yo sah hajar sepak tambat ke lepat ke seng partai kadang ipet yakini ke jingga vote ni baka VP ke kor bon tam ke vote berkesyong hakara jong kipat ba jong ka mau khar betor pra konstituensi yanu na preng kini ki kandidat ki ibit pan pa si junior bar ke HEDC hakani ke election MDC ke 101